les gladiateurs mourants. Vain et sanglant jouet de la fureur romaine, le fier gladiateur cède et tombe expirant. Par son glaive trahi, sur l'homicide arène, il repose calme et mourant. Il ramasse en son cœur sa force réunie, se penche et se recueille appuyé sur sa main. Il consent à la mort, mais domptant l'agonie, il brave encore le Romain. Il languit par degrés et sa tête s'abaisse. Il se sent défaillir. Les gouttes de son sang, qu'il regarde couler sans crainte et sans faiblesse, tombent plus lentes de son flanc. Bientôt la pâle mort sur son front se déploie. Il meurt, mais sans laisser s'affaiblir son grand cœur. Il meurt en entendant tous ces longs cris de joie que l'on prodigue à son vainqueur. Il écoute ses cris avec indifférence. La couronne du cirque a ses jeux sans prix, et le don de la vie accordé sans vengeance n'exciterait que ses mépris. Sa pensée est bien loin de ce théâtre horrible. Il songe à son vieux père accablé par les ans. Il revoit le Danube, et sous son toit paisible, il a reconnu ses enfants. Il voit ses jeunes filles jouer près de leur mère, et lui pourtant, acteur d'un spectacle inhumain, expire sur le sol d'une rive étrangère, pour l'amusement d'un Romain. Oh, farfait! À ce point l'homme ose outrager l'homme. Levez-vous, accourez, fiers barbares du Nord, de vos fils égorgés pour les plaisirs de Rome, venez venger l'indigne mort.